TKP Kanaan Unit lalpa Yesu Kristan sakna ring chunga mi bote Kristan hena hruai na le ko santana rin taka rong alo bola in kum som thum zit atling ta hi kalon tak meu ani ko san dei tu lalpa Yesu Kristan hingin chibai kabuk acheu Thalai Christian Paul Kanaan Unit chuan kum som thum mel alo mutareng mai TKP Kanaan Unit member zong te chibai vek ule he hun lutak mang thu zong te limle long taka in man theinan Duhsakna Pathian kan din chan Krista le ku santan nget taka dinga thanem ngai taka thokzel turin Duhsakna sang ber ka hlana chu sang ko som ko pathum TKP Kanaan Unit lodin atra ku som thumna theng le tareng mai Kami pathum chovel ataka chuan member po somli somnga vel malik kha kan lan thina na chuan member sa hi chuang te TKP member lo mi thita hi au ye ema alo bom ka ti a thing anga chu chuan kum som thum mel mu wang lai chak lai hun thleng chho to ani a to chuan in TKP Kanaan Unit po hian chakna rin chana tuak ta kalzel turin Duhsakna kalana kum som thum thlin lomna chibai kabuk vela cheu Kanaan Unit member zong te chibai kabuk chewa par Jubilee him tak mang turin Duhsakna sang ber kalana cheu TKP Kanaan Unit par Jubilee him taka mang turin Duhsakna kalana cheu TKP Kanaan Unit member zong te hin zawa in chibai kabuk cheu Jubilee lo thleng le taring maya he hun hi hlim le lom taka mang turin Duhsakna sang ber ka hlan chewa in rombon ka zel tura Pathian in vengin shwai zel cheu ro che Jubilee chibai ule Jubilee chibai ka buk chewa Pathian kai shwaina le ong puina kum som thum Pathian shwai thing cheu hi thinu takin kalong pui chewa Pathian in ong puin veng zel cheu sela Krista le ko santan tia malam pana ke penzel turin Duhsakna kalan chewa rising day him taka mang turin Duhsakna kalan bok chewani Thalai Christian Paul Kanaan Unit aizol chuan kum som thum alo tling tereng meya min shwai tu lalpa lo nizel se rising day chibai vek ule TKP Kanaan Unit member zong te kan lalpa Yesu Krista mingin rising day voi som thumna chibai ka bu ka cheu he hun hi hlim le lo taka mang turin Duhsakna sang ber ka dana cheu in zawa in ka ngai cheu TKP Kanaan Unit member zong te par Jubilee chibai vek ule in lungwalna in mangai ton na le thoho na chat tak nen rogin bol hauzel theinan ka Duhsakna sang ber ka hlana cheu Krista le ko shantan